c'est bon. Attends. Une autre même. Ah. Est-ce que c'est chaud déjà? Ouais, t'inquiète, c'est chaud. Ah, j'ai un couteau là. C'est une pomme avec du chocolat. Pomme d'amour en fait. Alors, tes impressions, Maxime? Ah merde, c'est quoi là qui pond? C'est de la peau. La limace, c'est la limace. C'est bon, Ben, tu peux piquer un morceau? Non, pas avec. Alors, Mercou, t'es content d'être là? Ah ouais, super. Vas-y, envoie le bout de bois là. Envoie la fourchette. Ah ouais, la prochaine. Celui-là, il est tout Le prêt. capitaine prochaine. Putain, ça a l'air dégueu. C'est trop bon.